Daj Boże dobry den. Zanim przejdziemy do dalszej części naszej besidy i naszego spotkania, jestem zobligowany do przeczytania regulaminu obowiązującego na naszym spotkaniu. Organizatorem imprezy o nazwie Łemkowskie Lato w Czmielowie w porozumieniu z Urzędem Miasta i Gminy Chocianów, Sołectwem Czmielów i RCK Chocianów jest parafia prawosławna Świętej Trójcy w Lubinie, mieszcząca się przy ulicy 1 Maja 13b, reprezentowana przez księdza protojereja Bogdana Repełę, proboszcza parafii. Współorganizatorami imprezy jako Komitet Łemkowskiego Lata w Czmielowie są Urząd Miasta i Gminy Chocianów, Sołectwo Czmielów, Regionalne Centrum Kultury w Chocianowie. Patronat honorowy nad imprezą objęło Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Łemkowskie Lato w Czmielowie jest imprezą społeczno-kulturalną, która odbywa się na terenie placu rekreacyjno-sportowego w Czmielowie w dniu 10 czerwca 2023 roku w wyznaczonych godzinach od 14 do 22. Od godziny 22 obowiązuje cisza nocna, a za jej nieprzestrzeganie odpowiadać będą osoby łamiące ten przepis. Zgodnie z rozporządzeniem Parlamentu Europejskiego i Rady z dnia 27 kwietnia 2016 roku o ochronie danych osobowych RODO, które weszło w życie 25 maja 2018 roku, informujemy, iż zarówno bierny, jak i czynny udział w imprezach organizowanych przez parafię prawosławną Świętej Trójcy w Lubinie jest równoznaczny z wyrażeniem zgody na rejestrację wizerunku poprzez fotorelacje, wideorelacje oraz audiorelacje na potrzeby działań informacyjno-promocyjnych prowadzonych przez organizatora. Teren, na którym odbywa się impreza, składa się z 4 części: amfiteatru, stoiska gastronomicznego, parkingu dla samochodów, dróg komunikacyjnych i ewakuacyjnych. Wszystkich uczestników imprezy prosi się o kulturalne zachowanie na jej terenie, ponadto zabrania się blokowania dróg komunikacyjnych samochodami. Nieprzestrzeganie wyżej wymienionych zakazów powodować będzie konsekwencje aż do usunięcia z terenu imprezy włącznie. Parking jest bezpłatny i niestrzeżony. Do korzystania z parkingu uprawnieni są właściciele samochodów i motocykli, którzy biorą udział w imprezie. W czasie wjazdu na parking w samochodzie może przebywać tylko osoba nim kierująca. Kategorycznie zabrania się manewrowania pojazdem poza miejscami do tego wyznaczonymi, parkingiem i drogami dojazdowymi. Zakaz parkowania pojazdów wzdłuż asfaltowej drogi przelotowej przez wieś w okolicy imprezy. Parkowanie pojazdu przy drodze krajowej grozi mandatem oraz odholowaniem na policyjny parking płatny bez uprzedniego użytkowania pojazdu na jego koszt. Za pozostawione na wyznaczonym parkingu pojazdy, jak również za pozostawione w nich przedmioty, organizatorzy imprezy nie ponoszą odpowiedzialności. Na parkingu obowiązują przepisy o ruchu drogowym, tak samo jak na drogach publicznych, a w razie szkody odpowiada sprawca na własny koszt. Na terenie imprezy obowiązuje bezwzględny zakaz sprzedaży i spożywania alkoholu oraz innych trunków odurzających, sprzedaży i palenia tytoniu lub innych używek, śmiecenia, niszczenia przyrody i urządzeń będących na wyposażeniu imprezy, rozpalania ognisk oraz używania wulgarnego słownictwa. Za spowodowanie zagrożenia pożarowego spowodowanego paleniem papierosów, rozpaleniem ogniska oraz niesprawnymi instalacjami elektrycznymi, gazowymi w pojazdach odpowiada sprawca bądź użytkownik lub opiekun nieletniego sprawcy. W przypadku zagrożenia wszyscy uczestnicy imprezy powinni ściśle się stosować do poleceń organizatorów, służb porządkowych, funkcjonariuszy Straży Pożarnej i Policji. Niniejszy regulamin obowiązuje 10 czerwca 2023 roku od godziny 7 rano do godziny 24. Regulamin będzie umieszczony na terenie imprezy i obok sceny oraz na stronach internetowych organizatora. Komitet Organizacyjny Łemkowskiego Lata w Czmielowie. Daj Boże dobry den. Witamy Was serdecznie, dorogie przysutni gosty. Nazywam się Michał Repeła i budu dneski dla Was prowadził już 15. striczu związaną z lemkiewską kulturą o nazwie Lemkiewskie Lito w Czmielowi. Głównym celem naszej striczy jest promowanie naszej lemkiewskiej kultury wśród Lemkiów i naszych sąsiadów, z którymi na co dzień żyjemy. Chcemy wskazać Wam, jak bardzo zależy nam na plekaniu kulturalnego i narodowego dobra, jak i naszej bogatej tradycji. Kraśnie witamy wszystkich, bez których nasza gneśnia podija nie miałaby możliwości zaistnieć. Mam oczywidno na dumci Was wszystkich przysutnich.
Очевидно, належить ця велика подяка для селян Чмелова, wszystkim його мешканцям, як і рівно ж місто і гміні Хотянів, на чолі з його ведучим бургомайстром, panom Tomaszem Kulczyńskim i очевидно, parafii prawosławnej Świętej Trójci w Lubinie, головному організатороwi tej imprezy, ale i wszystkim ludziom dobrej woli, którzy przyszli się już nie pierwszy raz do zorganizowania tej cudowej striczy z lemkiewską kulturą. Dziękujemy za to, że ste poświęcili swój czynny, prywatny czas, żeby dneska być razem z nami. Kraśni dziękujemy. Pomysł na organizację Festiwalu Kultury Łemkowskiej zrodził się z potrzeby parafian narodowości łemkowskiej przy parafii prawosławnej Świętej Trójcy w Lubinie, która od 2007 roku jest jego organizatorem. Głównym zadaniem festiwalu jest podtrzymywanie i upowszechnianie tradycji i kultu narodu łemkowskiego wyrażonej w literaturze, pieśniach, strojach i tańcu ludowym, a wszystko to z zachowaniem narodowego języka łemkowskiego. Na terenie Dolnego Śląska ludność łemkowska stanowi kilka tysięcy osób. Dlatego też promowanie i podtrzymywanie tradycji z zakresu ochrony dziedzictwa narodowego, kultury i sztuki, a także działanie na rzecz tej mniejszości jest dla organizatorów niezwykle ważną kwestią. Popularyzacja i upowszechnienie pieśni chóralnej i ludowej na terenie Dolnego Śląska wzbudza od lat ogromne zainteresowanie nie tylko wśród Łemków, ale również wśród innych mieszkańców całego regionu. Łemkowskie lato na przestrzeni lat wpisało się w krajobraz Dolnego Śląska. Miejscem jego realizacji jest miejscowość Czmielów w gminie Chocianów w powiecie polkowickim. Wydarzenie organizowane jest z udziałem i wsparciem miejscowych władz lokalnych, panem burmistrzem Tomaszem Kulczyńskim, panią sołtys Czmielowa Marią Rozalią Kuzemczak. Łemkowskie lato jest beneficjentem dofinansowań ze środków ministra kultury z Funduszu Promocji Kultury oraz Urzędu Miasta w Lubinie. Łemkowskie lato dzięki pracy i zaangażowaniu pokazują swój wkład kulturowy w podtrzymywanie własnej tożsamości etnicznej i religijnej. Wychowują młode pokolenie tak, jak nauczyli ich tego przodkowie. Dzisiaj rośnie młode pokolenie ludzi, które chętnie kontynuuje tradycje przodków. Zastępuje ono swoich nauczycieli, zgodnie wypełniając i godnie wypełniając swoją powinność. Dzięki organizacji Festiwalu Łemkowskiego Lata organizatorzy zauważają zdecydowany wzrost wiedzy i przychylności mieszkańców całego regionu Dolnego Śląska i kraju do mniejszości narodowej Łemków, co znacznie przyczynia się do nawiązywania dobrych relacji i więzi społecznych. Festiwal jest imprezą cykliczną, organizowaną w okresie letnim, otwartą, plenerową i niebiletowaną. Jak każdego roku na scenie usłyszymy dobrą łemkowską muzykę w wykonaniu wielu wspaniałych artystów. Tradycyjnie nie zabraknie także potraw. Очевидно, zapraszamy Was wszystkich do udziału, czynnego udziału w naszym Festiwalu Kultury Lemkiewskiej, Lemkiewskiego Lita. W sposób szczególny niech będzie nam wolno przywitać naszych zaproszonych gości. Między innymi miłośników kultury łemkowskiej i zarazem przedstawicieli władz państwowych, samorządowych i lokalnych, dyrektorów, menadżerów i przedstawicieli organizacji kulturalnych, którzy dzisiaj zaszczycili nas swoją obecnością. Pragniemy serdecznie podziękować za przybycie panu burmistrzowi miasta i gminy Chocianów, panu Tomaszowi Kulczyńskiemu, wielkiemu przyjacielowi naszej parafii i społeczności. Przy okazji chciałem wspomnieć, że pan burmistrz poświęcił część gazety wydawanej przez gminę Chocianów na rzecz Łemków pod nazwą Gołos Lemkiewski. Gazeta będzie dostępna i będę rozdawał ją wraz z moją prelekcją, która będzie miała miejsce około godziny 17 w niebieskim namiocie po mojej prawej stronie. Pragniemy również serdecznie podziękować za przybycie sołtys Czmielowa, pani Marii Róży Kuzemczak, radnym miasta i gminy Chocianów, Nadleśnictwu Chocianów za swoje przybycie, panu Andrzejowi Kopcza, prezesowi Zarządu Głównego Stowarzyszenia Łemków, panu Eugeniuszowi Haburze, przewodniczącemu Okręgu Stowarzyszenia Łemków, naszym drogim przyjaciołom z Białegostoku, którzy zaszczycili nas dzisiaj swoją obecnością oraz na co dzień pomagają nam przy tworzeniu naszej bractwowej gazety, naszego bractwowego portalu oraz Radia Głosu Wiary. Bardzo Wam dziękujemy za to, że przyjechaliście do nas.
Pragniemy również podziękować księdzu Pawłowi Kajlowi i księdzu Piotrowi Drapiewskiemu, naszym przyjaciołom z parafii katolickiej w Szklarach Dolnych i Trzmielowie. Oraz na koniec chcielibyśmy podziękować za przybycie przedstawicielom Bractwa Młodzieży Prawosławnej diecezji wrocławsko-szczecińskiej. Pragniemy również powitać pana nadleśniczego miasta i gminy Chocianów. Nadleśnictwa Chocianów, przepraszam. Moi doroгі, dneska mamy dost нап'ятий harmonogram. Так що хочу вам коротенько представити, що буде ся діяло на сцені і поза сценом, щоби могли в повні користати з ошитких атракцій, які ми для вас приготували. О годині 14:40 wystуp artystyczny zespołu Leśne Echo. O godzinie 15:10 wystуп artystyczny ansamblu Roztoka. O 15:45 wystуп ansamblu Łastiwoczka. O 16:15 wystуп ansamblu Teroczka. O 16:45 wystуп ansamblu Jarzębina. Od 17:15 do 18:15 будуть prowadzone animacje dla dzieci, wystupy artystyczne na scenie, konkursy recytatorskie, zawody sportowe oraz mi wykład o monastycyzmie. Od godziny 18:15 do godziny 18:30 буде ogłoszenia wyników konkursu i wrучення nagród. Od 18:30 do 19:00 będą występowali ansambl Pudzianki. Od 19:00 do 19:30 będzie występował zas ansambl Teroczka. I od godziny 19:30 do godziny 21:00 będzie występował ansambl Worony. Ale zanim zapowiem pierwszy ansambl, хочу радісно поінформувати вас, що hymn під шатирами рихтуються пані, котрі вкажуть вам рукоділо, до котрих буде можна підійти, побесідувати і познати різні техніки артистичні, аби ти може так-то купити собі штоси до хижі. Діти, zaokoczamy do uczestnictwa w warsztatach malowania. Na placu mamy też młodzież z Bractwa Młodzieży Prawosławnej, jak i według prawosławne media, przede wszystkim papierową gazetę Głos Wiary, informacyjny portal internetowy Głos Wiary pod adresem www.głoswiary.online i zaraz przy tym też internetowe radio prawosławne Głos Wiary. Natomiast osoby, które są zainteresowane działalnością naszego bractwa, zapraszamy na prezentację o nim, która odbędzie się zaraz po moim wykładzie na temat monastycyzmu w Nebeskim Namiocie po mojej prawej stronie. Zapraszamy również wszystkich gości na nasze kulinaria, które przygotowali pani i znajdują się one po mojej lewej stronie. Teraz serwowana jest tam gorochiłka, a później po mojej prawej stronie będą dostępne pirochy oraz kiselicia. No i oczywiście kawa, herbata i kisto, które też znajdują się w czerwonym namiocie po mojej prawej stronie. Chciałbym jeszcze raz powitać pana burmistrza miasta i gminy Chocianów, pana Tomasza Kulczyńskiego i zaprosić na scenę osobę, która jest głównym organizatorem Lemkiewskiego Lita i bez której to ta stricza na pewno by się nie odbyła. Poproszę na scenę parocha Prawosławnej Cerkwi Świętej Trójcy w Lubinie, ojca Bogdana Repełu. Ojcze, proszę o zabranie głosu. Дай Боже, добрий день і ще раз вітам сердечні wszystkich. І ще раз сердечно дякую за спільну молитву, котра розпочала гнешнє наше свято, привітання Лемківського літа. Але випадає рівно ж подякувати особі, котра є господарем того терену, котра становить bardzo близько контакт з нами, z naszą społecznością lemkiewską, z naszymi lemkami i z wszystkimi sąsiadami, którzy żyją wkoło nas. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za przysutność, za przybycie panu burmistrzowi Tomaszowi Kulczyńskiemu, który jest dneska z nami, z rodziną, z żoną, z dziewczynką. Pragnę podziękować też wszystkim,
котрі причислилися до організації тогорічного фестивалу культури Лемківської, Лемківського літа, регіональному центру культури в Хочанові, wszystkim paniom i panom radnym miasta i gminy Chocianów, wszystkim czmeliwianom i sąsiadom naszym, wszystkim tym, którzy dnes stanowią o tym, że jest bliskie sercu Gneśnia Stricza i że będziemy się wami cieszyli. Dziękuję wszystkim ansamblom, którzy przyjęli zaproszenia na Lempkiewskie Lito, którzy już występowali i będą z nami występować. Dziękuję wszystkim, którzy tu są w szatrach, czyli osobom i Bractwu Młodzieży Prawosławnej i prawosławnym mediom internetowym Głos Wiry. Dziękuję paniom z Rukodziła, którzy wsesud z nami i też dają świadectwo tego, w jaki sposób rozwijać się lempkiewska kultura. Dziękuję osobom, które są dnes przysutni, są przy scenie, które będą występowali, ale przede wszystkim też dzieciaczkom i młodzieży. Bo głównym celem Lempkiewskiego Lita jest propagowanie i poszerzanie lempkiewskiej kultury, którą nam przekazali nasze rodzice i nasze dziadowie, a my byśmy to tu na miejscu chcieli przekazać własnemu młodszemu pokoleniu, żeby dokoli przejęli tu sztafetu i potrafili się cieszyć sobą, kim są, nie wstydzać się, że lempkiewski naród i lempkiewska kultura rozwijać się będzie wse tam, gdzie będą nasi bracia i sestry Lemki. Bardzo serdecznie chciałbym jeszcze raz z głębi serca przywitać pana burmistrza gminy i miasta Chocianów, naszego drogiego przyjaciela, osobę niezwykle cenną dla kultury łemkowskiej, niestrudzoną, ta, która powoduje i swoją energią zaraża nas i daje nam siłę, aby rokrocznie Festiwal Kultury Łemkowskiej w Czmielowie pod nazwą Przywitania Łemkowskiego lata dzięki uprzejmości pana burmistrza, naszego włodarza i wszystkich państwa i pań radnych i Regionalnego Centrum Kultury w Chocianowie i wszystkich sympatyków tego wydarzenia, że może to się wszystko tak pięknie realizować dzięki państwa udziale. Ja już nie chcę przedłużać, jest mi niezmiernie miło i z wielką radością oddaję głos dla pana burmistrza. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo księże proboszczu za te miłe słowa. Ja przepraszam, że z tymi plastikowymi, nylonowymi rękawiczkami, ale jestem tam na kiełbaskach i nakładam. W związku z faktem serdecznie zapraszam każdego. Bardzo mi miło, księże proboszczu, że kolejny raz mogę być tutaj z państwem na Łemkowskim Lecie. Bardzo lubię tą imprezę, ja zawsze to powtarzam. To właśnie między innymi pani sołtys i ksiądz proboszcz, jakby nie było, oczywiście wyszli do mnie jako pierwsi z gestem, z uśmiechem, z pomocą, kiedy w 2018 roku startowałem na urząd burmistrza, wobec czego zawsze czuję się dłużny tej ogromnej sympatii. Uważam księdza proboszcza za przyjaciela naszej gminy, człowieka oczywiście zasłużonego dla naszej gminy, czego dowód dała Rada Miejska w Chocianowie, nadając tytuł księdzu proboszczowi zasłużonego dla gminy Chocianów, co zawsze warto podkreślić. Szanowni Państwo, rok temu będąc tutaj pamiętam, że mówiłem, że będziemy mogli świętować otwarcie nowej świetlicy, ale nie przewidziałem jednego, że tak jak w zeszłym roku impreza była bodajże w okolicach sierpnia, tak? We wrześniu dokładnie, w związku z tym celowałem we wrzesień, a w tym roku jesteśmy w czerwcu. I to prawda, od mojej obietnicy się nie uchylam, według zapewnień wykonawcy w okolicach końcówki sierpnia będziemy mieli zakończenie tej budowy, w okolicach początka września mam nadzieję już tutaj z panią sołtys odbierać i z panem księdzem proboszczem mam nadzieję odbierać tą świetlicę dla państwa, ale też się cieszę z drugiej strony, ponieważ będzie okazja do kolejnej imprezy. Życzę państwu udanej zabawy. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tej organizacji. Oczywiście księdzu proboszczowi, pani sołtys Marii Kuzemczak, wszystkim osobom, które tutaj pomagają, są zaangażowane, Regionalnemu Centrum Kultury, wszystkim tutaj osobom zgromadzonym, które jak zawsze się wystawiają z pięknymi przedmiotami, które też można nabyć. Bardzo serdecznie zapraszam oraz nie byłoby też Łemkowskiego Lata, gdyby nie zespoły, które raczą nas tutaj pięknymi pieśniami i pokazują nam tak naprawdę piękno kultury łemkowskiej. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję, nie przedłużam, życzę udanej zabawy i mam nadzieję, że będziemy mieli sposobność i możliwość spotykać się co roku, w tymże także i za rok. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
I my również dziękujemy za te słowa, zarówno panu burmistrzowi, jak i proboszczowi lubińskiej parafii.